Šta ima sad drugo? Neš ga Plažu. Ha? Plažu. Elvira? Da ti meni da nešto. Pa ću ja. Hajde pričaj. Pa ću ja da ti pričam, vrati, eto, došli malo na vodu ovdje. Vidimo kakva je voda, eto. Kako se zove ta voda? Grožničevca, vrati. Ko ti je ono Anam? Ti se malo pomakli živi. A nisam, znači. Pa nisam. Ševala. Ko je u tebe na kriju? Nosi tu krp ostalo, šta će? Nakon, neka je, nije mokro. Mi se ovdje nalazimo su kraj ove lijepe vode. Ovdje je Lupo rođen, ovdje mi se nalazi brat i snaha. Njihova šćerka je naše dvoje djece. Hajde, hoćeš ti sad? Jel? Hoćeš ti sada? Libu, počela? Ovo je naša Grožničevica, zapravo kod mog sela gdje sam ja rođen, voda Studena. Ovo je moj brat ovdje pored mene sa snahom, sa svojom curicom u krilu Enove. A Elvir našao neku flašu pa se zabalja i on. Voda je lijepa, fina za piti. I mi smo došli malo da se provedemo na godišnjem. Biba snima, nema veze. Babu, kaži. Babu. Babu. Elvira. Babu. Bić babić. Kaži mami da. Elvira. Hej. Hej. Pa sjedi ovdje. Idi reći li neki ne dira. Nemojte dirat to gore. Oni. Elvira. Bila. Jel. Vano idi. Ne mogu odvojiti ništa. Ne mogu ništa odvojiti. Kako ne možeš odvojiti? Ne mogu, vala ništa. Ili ono čotru ili toga čupa ovog što pije? Svejedno mi. Kako? Ja sam poredila. Elvire. Pitaj njenu koga voli. Koga volim? Volim Elvira i svi unučad. Imam 18. Ej. Baba. I samo jedno imam paunica. Baba. Patinu. Burazer sipa vodu, fina, topla, lijepa za piće. I mnogi drugi još Jugoslaveni dolaze da sipaju u vodu. U Francuskoj je ovo, u nekoj dolini. Vodi ti vodi, da? Ima puno vodi. Tražu Amđi vodi, hajde. Evo nam je brazno, ovo jedno što imamo džaba u Kančiškoj, to je sve. Ono sve za pare. Naša Grožničevca. A, pješimo se malo. Dobro mogu. Pješimo se malo Stara, evo mene je vamo bolan, vidi budali. Uj! Dobro, hvala. Hvala da se čuje. Hvala on pokvaci, jebo. Šta tu radi Bradi? Dobre. Hvala. Fina. Gdje ćeš? Ribu. Pit. Ne voljati. Dobro. Spočela. Pa reci, ženo draga, pomoć. Evo, to odmah zino reći. Prijatno, Bražar. Prijatno. Daj da slikaš. Treba da slikaj djebala. Ti ne gdje stoji tamo sjetno. Gdje je ovo pečeno? Bražar, gdje živio? He? Lekare. Ej, pogledamo živo još. Je pečeno, je? Živo. Još što je
ti. A ti sam bila ovdje. Evo da vidiš, pa probaš. Ovdje se gotovo, malo. Evo bilo, vidiš. Evo, Velo, čuvaj se. Ta naša džamija, mi muslimani idemo da se eto klanjamo našem. I reci mi kako se sviđa Bogot. A? Ja? Jeli? Samo eto danas zima pa nema nikoga bolan. Doći kaže hladno je vašu Holandu. Jel de? Sviđa mi se dobro sve, samo je hladno. Glavna u Rotterdamu na koju dolaze putnički brodovi i brodovi ratnih mornarica NATO pakta. A tamo preko vam je ono gdje ima onije cura, bolan, znaš. Aj vam, brate. Pa onda poštemo još ti. Ti snimaš? Počeo vi. A, samo ti nas, ovako po dvojicu, moraš? Aha. Eto Burazeru, vidiš, to ti je ta moja Holandija gdje sam ja proveo, u stvari Rotterdam, gdje sam proveo već puni 8 godina. I eto, nažalost, tek prvi put da se vidimo nakon toliko vremena ovdje. A čuo sam da vašu cvijesnu Holandiju odavno, ali nisam ovdje dođe. A eto ima i cvijeće, vidiš kako se bijeli, sve bijeli lale. Bogo mi, koliko je cvijeta, toliko i studena. Dragi moji gosti, ja vam mnogo želim sreće u ovoj našoj 1979. godini i mnogo vam se zahvaljujem kad ste došli ovdje kod nas u Rotterdam, vi iz Francuske posebno. I također vama Bibo, Elvire, Hamede i vama čestitam sve najljepše u 1979. Burazeru, nešto ti kažem, hvala na dočeku ovome, na svemu ovome, ja se izvinjavam na ovoj neranženju, iskreno ti kažem, drago mi je što sam došao u Rotterdam i vidio se ovako i evo vidim, hvala Bogu, dobro ste zdravo, također i mi smo dobro i zdravo. Evo ovdje je moj sin ovdje i moja šćerka Mirheta, evo moja žena Adila isto i ona hoće da se kaže. Pogledaj malo ovamo, okreni glavu. Moja žena, evo će ona danas... Evo i ja želim da vam se zahvalim na ovom gostoprinstvu kad ste nas lijepo dočekali. I zahvaljujemo vam se na ovom vašem dočeku i gostoprinstvu, pa također želimo da i mnogo drugih godina u skupu dočekamo zajedno, dođete i vi kod nas. Vi odgovoriti ne. Hvala. Evo Sve najljepše želim svima ukupno u društvu svome, također Jeveru i Jetrvi i ovom njihovome gostu što ih je dovuklo i nama svima želim sve najbolje. Gledaj Hamed tam polako. Želim svima sretnu novu godinu i nemam što više. Ima redom, Amiđe, nije samo sebe. Svima redom. Dajte mi jako tamo. Također i ja želim vama svima sretnu novu godinu 1979. I puno vam se zahvaljujemo na vašem dočeku u Rotterdamu. Zahvaljujemo se gazdi Omerović,
Lutvi. 9. ovako je gledalo, sve na nogama smo i dočekali. Svi skup. Ja vam se opet ponovo zahvaljujem, dragi gosti, kad ste ovako bili dobri i došli do mene i zamućite tako na dalekom putu. Hvala tebi. Hvala tebi, Brado, na ovom dočeku. Hvala, Brado, i tebi na ovom dočeku i na ovom gostoprimstvu. Ja se mnogo izvinjavam što sam kako reći ovako iznenadno. Drago mi, sviđa mi se tvoj Holandiji, sviđa mi se tvoj život. I mogu da se zahvalim. Što drugo kažem, zahvaljujem se mnogo. Sad polako na njih pogledaj, onda polako, samo lagano, sasvim lagano. Brzo je to, brzo. Burazere, ja vas opet puno zahvaljujem, pa ćemo mi doći kod vas. Hvala Na Francusku. Ja bi to Da dođemo i podavijemo. Molim također da dođe do voda. Recimo, sretna nova. Recimo, da, brate. Morate. Odi ti malo vam, samo. Ajde. I ti si. Nek stoji. S kim čuvaj? Čuješ što puca? Ja se puno zahvaljujem kad se zaslužio, da se zahvalim kad se samoćio i došao do nas ovdje na neku današnju našu Holandiju. Ja onda poradimo šta ćeš ovog čiče i čuvaki. Hajde, živjeli. Hajde, živi, danski momci, hajde ovo to prekinče da hajde. Bečari, joj, smo se sastali bečari, joj, pa nijedan za kuću ne mari. 1, 2, ovdje, živjeli. Živjeli.